Sika met ti agtakaw, a. Ta haan nga isuna ti kanayon nga agtatakaw. Ket. Ania? Ammom ti balita? Ania manen? Ni Marites number 2, ipabarangayda. Apay, ania naramidna? Nagtakaw manen ti masetasen. Alokon di naminsan, masetas ta man tattan. Wen, bano bigat kapatani. Sa ita di balayna ni. Ay, wen, ta isu daydiay bado nga kanayon nga isusuotmi. Udiay nga kabilag di alokon. Ay, wen. Di naman na tinakaw. Proof, kunam niya. Ni, ni. Nagkatubo nga ti manggana ket ni. Kiniana nga ta ita? Oo, dayta ti balayna ni Paolo na niya. Anta sika. Ko, ania, agtakawtan? Kunaramananta ay ket sita ti makauna daytoy manggana. Ania? Sita met ti agtakaw, a. Ta haan nga isuna ti kanayon nga agtatakaw. Ibalis ta dagiti tinakawanna. Wen, sakto daytoy aramangta nga. Isu ngarud. Padawat dagiti nalabsananta ita. Irugim ngaruden, a, ta mangalanak metten. Ay, ni. Nagtubbo-tubbog pay ni. Haan nga aggatol ti ngiwatta ditoy ta kua. Pati tubbog gamin kano. Haan nga aggatol ti ngiwatta ditoy ta kua. Daydiay makin kanya ket kua. Agtatakaw. Agtatakaw. Be, sige man ngarud. Be, be, siak man met. Kami, imahan natin. Aramang. Mas. Mahom. Nagalsom. Ang sipot-sipot ka na baka bigla makaring, makamat lang to kanya. Wow. Ungtan na ta. Wow. Hindi ma? Ulam. Gas mo tanggal-tanggal ka. Narila to. Nga. Siputam, ah. Hindi ma sila tinakaw. Idaras mo! Tani umayon! Nagimas. Gimas? Nagimas gayam ti mangga ti karuba niya. Yun, aglalo mo takpakada. Sungarob. Awan nga la anting na ito. Awan. Ay, di, makin kanya magkukwa. Kaalam mo ti, hana makin bagi. Kuna pa, uning alsong naman, ya. Kanin amin nga bukulom. Ano ti probinsya, adu ti libre. Dumas asa sawsawan mi, imuson niyo. Ni alsong min, ya. Ni, nagadu ti bunga na ni. Na. Mangga ni Marites number 2 daytoy. Paulay. Udiay ni Marites. Maysa lang. Nakagung-ungoten ta, agpapadatayo met nga agtatakaw. Wen, maysa lang, dua lang.